مات باش نوصفوا هاد اللحظه هادي. بغيت نشكر كاع الدراري على العمل ديالهم، كاع الجروب كامل، الجماهير اللي كيساندونا و هادشي اللي كاين. غادي دابا نرتاحوا باش نواجهوا داكشي اللي جاي ان شاء الله عاوتاني بنفس الانرجي وصافي. هادشي اللي Question only to Yasin. Okay, yes. أهل الصلاة وكالة الأنباء القطرية، كابتن ياسين، ما هو شعوركم بصناعة التاريخ والذهاب إلى نصف النهائي؟ كما قلت صعيب يعني توصف هذا الشعور. كما قلت لك كنبغي نشكر كاع اللاعبين اليوم اللي صراحه يعني داروا واحد الاداء كبير. كان عندنا اصابات، اللاعبين اللي دخلوا كانوا في مستوى كبير صراحه، ف صعيب توصف الفرحه. يس بليز. السلام عليكم ياسين. السلام عليكم. سلام سي وليد. سلام، مبروك علينا كاملين. صراحة شرفتونا في هاد لاكوب دي موند. ياسين، أنا بغيت نسولك، أنا باقي ما فقتش من الحلمة، واش أنت فقتي من الحلمة ولا مازال؟ صراحة هادشي اللي شفنا هنا في قطر، برافو ليكم، واش فقتوا من الحلمة ولا مازال ياسين؟ كيما حتى حنا راه بحالكم يعني، ما بحال هاد اللحظات يعني صعيبت هادي، ولكن كما قال الكوتش داك النار، فاحنا جينا يعني جايين باش نبدلوا العقليه، يعني داك العقليه ديال الكومبلكس اللي كان عندنا قبل، وهذه خصنا نحيدوها. لاعب مغربي يقدر يتنافس مع اي واحد في العالم، وكنظن اهم حاجه من غير دومي فينال وداك الشيء، فاحنا يعني بدلنا عقليه، والجيل اللي غادي يجي من بعدنا غادي يعرف بان لاعب مغربي يقدر يدير هادشي. There and last question for Yasin there. السلام عليكم ياسين، عبد الوريس عنتر من الان بي تي في. ياسين اليوم لعبت ضد البرتغال، فيها سميات كبار، رونالدو، كاع السميات اللي معروفين، وخرج شي ام في بي. واش تي كونسيون هادشي اللي كدير ياسين كل ماتش؟ هي كتخرج ام في بي لان معايا لاعبين كبار، معايا سايس لاعب كبير، ياميق لاعب كبير، اشرف لاعب كبير، عطيه الله مرابط، يعني كاع اللاعبين اللي قدامي لعابه كبار. لكن ما يعني كما كتعرف من الواحد كيسمع لاعب مغربي كيتصعب ليه، لكن لاعب مغربي فهو قادر باش يلعب في مستوى كبير وكبير جدا، وهادشي اللي كيخليه يعني لا تألقت انا، حيت الاصدقاء ديالي كانوا في مستوى كبير داروا العمل ديالهم. عبد الباسط. Last question for Yasin. Yes. أحمد عبد الباسط، صحفي مصري. أنا كلمتي للاثنين، كابتن ياسين وكابتن وليد. أنا ما طلبت الكلمة مش عشان أسأل، أنا بس only for ياسين. Okay. Yes. No problem. أنا طلبت الكلمة علشان أوجه الشكر ليكو. خلتونا نفخر بيكم ونتفاخر قدام العالم كله، لكن أنا ما عنديش سؤال، لأن الأداء واللي انتوا قدمتوه بيرد على كل أسئلة. شكرا. Thank you, Yasin. You can go now. Bravo, Yasin. And Dikteh. Now we start with Coach Walid. Coach, congratulations. Your impression of this. Okay. Salam alaikum. En français, Simholia. Mais je camine, il fait un mot. Après, on chauffe. Bon, c'était un match. Comme prévu, très difficile, une des meilleures équipes du monde. Ils nous ont posé plus de problèmes que l'Espagne. Ça se voyait qu'ils nous avaient étudié avec beaucoup de joueurs entre les lignes, beaucoup d'appels dans notre dos, avec la montée des latéraux. On les a bien contenus, on a fait une bonne première mi-temps. On a fait ce qu'on voulait faire. On a beaucoup de situations en première mi-temps, on marque. Et après, en deuxième mi-temps, malheureusement, ils ne nous ont pas laissé respirer. Il y a eu beaucoup de fatigue aussi par rapport au match d'Espagne. On a perdu quand même deux joueurs ce matin. Mazraoui et Aguerd, qui sont des joueurs très importants. Et la fierté aujourd'hui, c'est que ceux qui sont rentrés, que ce soit Yahya, Atiatla ou bien Jawad Yami, qu'ils ont fait un travail extraordinaire.
Donc voilà, on est un groupe de 26, c'est ce que j'avais dit, pour aller loin dans la compétition, on aura besoin de tout le monde. Et c'est ce qui se passe, on joue avec du cœur, on n'est peut-être pas la plus belle équipe sur le plan du jeu, mais je pense qu'on est la plus belle équipe au niveau du cœur et de l'envie. Et même tactiquement, ça fera un peu, ça énervera un peu les gens, mais je pense qu'on a posé des problèmes à toutes les grosses équipes. Ils n'ont pas trouvé la faille pour le moment, on n'a pris qu'un but contre notre camp, donc ça prouve que ce n'est pas un hasard, c'est du travail. Mais on est sur la compétition la plus difficile, je pense, qui est jouer une équipe en Coupe du Monde. Jouer la Croatie, la Belgique, le Canada, qui est la meilleure équipe nord-américaine, l'Espagne et le Portugal, en termes d'intensité, de rythme, je pense que c'est très, très dur pour n'importe quelle équipe. Nous, pour le moment, on est encore vivants, mais on a perdu beaucoup de monde en route. Mais on va savourer. Après, voilà, le match, il est ce qu'il est. À la fin, on pouvait se faire égaliser. Mais comme j'ai dit, quand il y a un peu de cœur, il y a de l'humilité. En général, le ballon, il tourne de notre côté. Puis après, on ne va pas se cacher avec le public. Et puis, je pense qu'il y avait cette énergie. Les Africains, le monde arabe nous a donné cette énergie pour qu'on puisse, passer ces ondes positives qui font qu'à un moment donné, tout le monde a envie que cette équipe gagne. Donc voilà, c'est un exploit. On rentre dans l'histoire. On met l'Afrique dans les 4 meilleures équipes mondiales. On était dans les 8. C'est une énorme fierté pour moi parce que ces joueurs sont extraordinaires. Ils méritent qu'on parle d'eux, le staff aussi. On a fait beaucoup de travail pour arriver là. Et aujourd'hui, ben, on va vite récupérer parce que je ne sais pas si ce sera la France ou l'Angleterre, mais il y a encore une top équipe qui nous attend. Mais bon, quand on veut gagner la Coupe du Monde, il faut être prêt à jouer tout le monde. Walid, bonsoir. Mourad Moutawakil, M24. Je pense que tu commences à t'habituer à ces conférences de presse, nous aussi, tant mieux pour tout le monde. Walid, est-ce qu'aujourd'hui, c'est exactement le plan de jeu que tu avais fixé avec tes joueurs? Est-ce qu'à un moment ou un autre de la rencontre, il y a eu un doute? Comment, mon autre question, comment tu arrives à motiver tes joueurs pour qu'il y ait de la solidarité partout, sur toutes les lignes de tactique que tu mets en place? Non, on a un schéma qui est clair. Tout le monde doit travailler. Quand on voit Hakim aujourd'hui au Boufal, je pense qu'ils n'ont jamais autant couru de leur vie. Mais ils le font naturellement, ils le font pour leur pays. On avait un plan, ils nous ont mis beaucoup en difficulté. Le portugais, ce serait être trop hautain pour dire que ça aurait pu basculer aujourd'hui. On n'a pas été aussi bon contre l'Espagne. Mais comme tu as dit, on joue avec du cœur. On sait qu'il faut se battre plus que les autres. On n'a pas les mêmes armes. Les gens vont peut-être critiquer notre jeu, mais aujourd'hui, quand tu vois les changements du Portugal, les joueurs qu'il y a sur le terrain, si tu n'as pas de cœur, tu ne peux pas les battre. Et aujourd'hui, on a du cœur. Je pense qu'on est en train de devenir l'équipe sympathique de cette Coupe du Monde et on montre au monde entier que justement, dans la vie, c'est possible. Tu peux avoir moins de talent, tu peux avoir moins de qualité, tu peux avoir moins d'argent, mais si tu as envie, si tu travailles, si tu te bats, si tu crois, tu peux. Et je pense que voilà. Aujourd'hui, les mecs ils sont en train de montrer. Et comme j'ai dit, attention, ce n'est pas un miracle. Attention, je vous attends tous, là, les journalistes sportifs. Ce n'est pas un miracle. Même ceux d'Europe. Croatie, Belgique, Espagne, Portugal. 0 but encaissé. Ce n'est pas un miracle. C'est du travail. Aujourd'hui, l'Afrique travaille, le monde arabe travaille. Donc, je suis content. Franchement, je ne vais pas m'enflammer parce que ça aurait pu basculer. Mais on est dans l'état d'esprit qu'on voulait faire. On rend notre peuple heureux. On rend un continent heureux. On rend le monde arabe heureux, on rend le monde heureux, je pense. Tous ceux qui aiment, tu sais, quand tu regardes Rocky Balboa, tu as envie d'être pour Rocky parce que c'est celui qui sort d'en bas. Donc voilà, on est un peu le Rocky de cette Coupe du Monde. Coach, hi. I'm Dhimana. I work for the Hindustan Times newspaper in India. Many congratulations on what has been a fantastic achievement, not just for a country, but for a continent. Some time back, I think it was before the press conference against in the game against Spain, before that at the MMC, you'd spoken about the importance of believing. You had said that, you know, you may come from a small town. If you don't believe you'd get to a point, then what is the point of being here? At that point in time, there weren't too many people who were buying into your belief. Now you have a whole continent who's thinking about dreaming. How does that feel? And how did it feel then when you were a believer alone? That is what I said. Sometimes, you know, when you play this competition,
you have the small team, you have the big team, but when you are this small team, you need to dream and to believe. And this is what I get to my player. When I travel 3 months ago and I passed my life in the plane and to travel, I talk with everybody, with Ziyech, with Jamal Rabat. I said, you don't go in this World Cup for to play only 3 games. Do that in your mind because it's very important. The guys is come only for to play this World Cup and he's enjoy. He played 3 games. He can't go with me. And the message passed in my team, in my country now, and in the continent. And I think football is for that is the best sport in the world. You can believe, you can dream. And I think it's a big, big message for the world now. And I think now the world is with Morocco, inshallah. The second row here? Yes, the person in the jacket? No, him. Ahmed Talal, le CTV. Coach, félicitations par rapport à cette qualification historique. Première nation arabe et africaine à avoir franchi cette étape de la Coupe du Monde. Ma question est par rapport à Youssef Nseri. Il y a 2 mois, dans la conférence de presse avant le match Maroc-Chili, il y avait un journaliste espagnol qui a beaucoup critiqué Youssef Nseri. Vous l'avez défendu. Aujourd'hui, quel est le rôle de coach Walid Regragui dans la réussite de Youssef Nseri? Moi, Youssef, j'ai toujours cru en lui. Et heureusement que moi, j'ai cru en lui parce que vous-même, les journalistes marocains, vous m'avez tué quand j'ai pris sa défense et quand j'ai dit qu'il allait aller à la Coupe du Monde. C'est le football. Je le sais très bien. J'ai accepté les critiques à ce moment-là. Et comme j'ai dit aux gamins, t'es pas à Séville pour rien et on va t'aider et tu vas nous le rendre à la Coupe du Monde. Aujourd'hui, je crois que c'est le meilleur buteur de l'histoire en Coupe du Monde pour le Maroc. Voilà, il a répondu sur le terrain. Et c'est ce que je lui dis. La réponse, elle est sur le terrain toujours, comme moi en tant que coach, comme lui en tant que joueur. Mais ça va nous donner des leçons pour nous, pour l'avenir, quand les entraîneurs font des choix. Après, c'est votre travail aussi. Mais Youssef, moi, j'ai toujours cru en lui parce que la débauche d'énergie qu'il a, ce qu'il donne sur le terrain pour l'équipe, c'est comme je dis, il y a que ceux qui connaissent le football vraiment qui peuvent comprendre. Et c'est pour ça qu'il est à Séville. N'importe quel entraîneur a envie d'avoir un Youssef El Nassiri dans son équipe. C'est quelqu'un qui travaille pour l'équipe, comme Giroud pour la France, comme il y a certains profils comme ça. Donc voilà, nous, on a un peu dénigré ce joueur alors qu'il est issu du Maroc, de la Botola. Il est formé au Maroc. Donc c'était vraiment l'exemple justement à aider. Mais c'est pas grave. Aujourd'hui, il a répondu sur le terrain et c'est comme ça le football. Mais moi, je suis très fier pour lui. Très fier pour lui parce qu'aujourd'hui, il nous met encore un but très important. Et c'est un signe du destin aussi. Yes. Yes. Welcome to you, sir. Hello. Hello, my friend. How are you? Fine. How are you? Good. In English, Benjamin Zumel from T-Online Germany. Just looking forward on your next game, one of your most important players had to be subbed today, your captain. What is with him, with the injury? Do you know what he has, if he will miss the next match? We don't know now. We have Mazraoui, he's sick. Agard is injured. Now Seis is injured. Hakimi, he begins the competition. He feel bad, but he fight every game. He's here. But what I said, every day you win something and you lose something, someone. But I have 26 players, and if you want to win this competition, you need to believe on everybody. If you have one, he's sick or injured, you need to put other one on and he helps the team. Is what he do today, Atiatla, Yamik. Benoun today, Dari, a lot of players begin today as the World Cup. Alhamdulillah, we have a chance. The spirit is good. And people, he believe he can play in every game. And I need to make a choice. But I hope Mazraoui can come back and again, because he's very important in my system and in my team. And Seis also. We take the question here. And after this, we will go to the virtual stadium. There is a question from the virtual stadium after this. Zraoui, Seis. اليوم عارفين تكتيك ديال البرتغال
فقط ايام قليله كانت تفصل بين اسبانيا والبرتغال، لا فريشور لا فاتيك. مع ذلك السي وليد كانت واحد التشكيله تاكتيك ديال البرتغال كان كيلعب على الاجنحه، كذلك في الميليو بكل صراحه تفوقتي على المدرب، ولكن التكتيك اللي انا اللي خلاني هو الدخول ديال رونالدو، رغم ذلك دخلتي له بضربانون واشرف ضاري عطى واحد الثقه كبيره للاعبين. واحد الوقت كان خصني نختار، جي بري ان ريسك صراحه. ملي ماركينا ومني دخلوا رونالدو وشوف بداو كيزعموا القدام، كانوا عامرين القدام، خلينا بزاف ديال ليزيسباس، وقلت شوف اما دوز خمسه وتجيب هاد النتيجه هيدي، سيتي كي تو دوبل، ولا كانوا ماركاو كنا غنخسروا الماتش. دونك دوزنا بثلاثه، كنا هضرنا في لاميتون، قلت الدراري شوفوا ولا بقات هيدي ورجعنا اللور وحنا عيانين، وجدوا راسكم دوزوا بثلاثه. وهادشي اللي درنا، ابخي سي جوغا فوتبول، تقاتلنا الدراري اللي دخلوا بان بون ايتا ديسبري، كانوا مكونسونتري. اللي كيعجبني ساليتي بعطيت الله ديال البطوله، جبران داري كان في البطوله العام اللي فات، ياميك بانون وربحتي البرتغال، سا مونتر كو فوالا خصنا نثيقوا مره مره في هاد الدراري. سا بون سينيال اوسي مني افيك دو ترافاي لي جوار ايسو دو ماروك مع وناحي حتى هو. دونك في الاخر سي بيان سي بيان سي بيان، توت اي بيان اوجوردي. ليتا ديسبري La tactique, on a peut-être reculé, mais c'était mon choix. Et alhamdoulilah, à l'arrivée, quand il y a le résultat, c'est un mec d'arrière. We take this question from the virtual stadium. Coach, you can look at the screen here. And there is a question from the virtual stadium in MMC. OK. سؤال باللغة العربية. سلام المدب من موقع العرب الجديد. أريد أن أهنيك كوتش بفوزكم بالمباراة. وسؤالي، رأيت في عند حديث ياسين بونو الدموع في عينيك، أريد أن أعرف أسباب هذه الدموع. ودمما نتحدث عن المشاعر، أود أن أعرف رأيك أو إحساسك في لقطة الكرة التي أضاعها كريستيانو رونالدو وتصدى لها ياسين بونو في تلك اللحظة، ما هو شعورك؟ Je crois que c'est la première fois que je pleure à la fin d'un match. Mais j'essaie de contrôler mes émotions parce que je dois montrer l'exemple et qu'il faut montrer qu'on est fort quand on est l'entraîneur. Mais à un moment donné, quand vous ramenez votre pays en demi-finale d'une Coupe du Monde, je pense qu'il y a pas de, on ne peut pas contrôler ça. Ce serait mentir de dire qu'on y croyait vraiment. On a mis les moyens, on s'est donné, mais arriver en demi-finale avec son pays, je pense qu'il n'y a pas plus de joie. Et les larmes, elles sont tombées toutes seules à la fin. Je n'arrivais plus à me contenir, mais c'est comme ça. Et puis après, Ronaldo, c'est Ronaldo. Je l'avais dit la veille que j'avais peur que Ronaldo joue, parce que je sais que ce genre de joueur, avec rien du tout, il peut marquer. Mais quand vous avez un des meilleurs gardiens du monde, ça vous donne de l'assurance. Et Yacine, il nous donne ça. Et en plus, il a du cœur. C'est vraiment quelqu'un de bien. Ce n'est pas quelqu'un qui se prend pour un autre. Donc, il nous a beaucoup aidés. Et quand Yacine fait ce genre d'arrêt qui rentre dans le match, on est pratiquement invincible. Donc voilà, on était heureux. C'est des émotions. Franchement, je pense que là, au Maroc, ça doit être impossible à croire ce qui va se passer. Je pense que le Maroc va exploser. C'est extraordinaire. Alors, donner cette joie à notre peuple, il n'y a pas mieux. C'est pour ça que j'étais un peu ému. Last question here. Bonsoir Walid, André Achazi du magazine SoFoot. Félicitations pour cette belle performance. Vous avez marqué l'histoire du football marocain ce soir et aussi du foot africain plus largement. Et votre gardien disait une phrase intéressante tout à l'heure, que vous aviez ce sentiment un peu d'infériorité dont il fallait se débarrasser. Et avec cette victoire, visiblement vous l'avez fait. Justement, en quoi ça peut inspirer les générations futures, même pas seulement au Maroc, en Afrique plus largement? Merci. C'était le discours depuis le début. J'essaie de leur rentrer dans la tête. C'est ce que je disais tout à l'heure, que c'est bien de participer à la Coupe du Monde. C'est beau, on fait tout le temps la fête quand on va à la Coupe du Monde. Les supporters sont contents. Ils partent déjà d'un côté négatif. Nous, avant le premier tour, tout le monde pensait qu'on allait rentrer à la maison. Donc, par contre, les joueurs en off, c'est ce que j'arrêtais pas de leur dire. On a de la qualité, on a des joueurs qui jouent au niveau. Ziyech, c'est à Chelsea, Mazraoui au Bayern, Hakim au PSG. Bono Nesiri à Séville. Donc, à un moment donné, quand on se regarde les yeux dans les yeux, on a une équipe qui peut gagner des matchs en Coupe du Monde. Et c'est ce que j'essaie de leur faire passer comme message, qu'il fallait être confiant et qu'il fallait donner le maximum et pas avoir de regrets. Alors, c'est fou, ils m'ont un peu cru.
même si des fois on essaye un peu de leur mentir, mais ils y ont cru. À partir du moment où ils y ont cru, ben, ils sont capables de faire ce genre de performance. Mais je pense que c'est surtout important, comme tu l'as signalé, pour les générations futures. Aujourd'hui, maintenant, c'est possible. Un pays africain peut atteindre les demi-finales. Et pourquoi pas la finale ? Il y a... À quelle conférence de presse on m'avait posé la question de si on pouvait gagner la Coupe du Monde ? Je crois qu'il y a 3 ou 4 matchs. Et j'ai dit pourquoi pas ? Qui peut nous interdire de rêver ? On est là, on fait notre compétition. Et si on ne rêve pas, c'est gratuit le rêve, comme je dis. À un moment donné, ce n'est pas les autres qui vont nous le donner. Hein. Ce n'est pas les pays européens, ce n'est pas les grands pays européens, parce qu'ils aiment bien être entre eux et gagner la Coupe du Monde. C'est à nous d'aller le chercher. Aujourd'hui, je pense que... On a envoyé un vrai message, surtout par rapport au match qu'on a fait, parce qu'on n'a pas un parcours atypique, on n'a pas joué les petits, hein. On a joué que les gros. Maintenant, c'est là que je vais être un peu plus dur, on n'a rien fait. C'est bien, mais on y est maintenant, on est à un match de la finale. Hein. Et il va falloir être fort pour nous battre. On va récupérer, on va voir comment on est, mais si on est à 100%, ça va être très très dur de nous battre. C'est le message que je veux envoyer